Quítate bien esto ya. ¿Quién es Yuli? ¿No? ¿Quién es? Yo, ¿Quién está roncando? la tapé. Yo como tú loca. Yo, a mí me gusta esto. Sí. Yuli, ¿quién está roncando? No, sí. Acá está roncando. Quita la mano. Adiós, bien. No. Adiós, bien. Yo, aquí está el gatito. Adiós, aquí está el gatito. La capi. Aquí se viene.